Sore ini kita melakukan penyepraiannya bukan penyepraian ini ya, insek ataupun fungi, tapi kita mau melakukan penyepraian pupuk ini Kalha, terus MKP, terus kita mix lagi sama Merauke SOP, kandungannya kalium sulfat, yang ini fosfat kalium, yang ini sama asam humat. Oke, karena ini musimnya lagi banyak hujan. Oke lor, sip, semoga bermanfaat.